Instituisaun Forsa Armada FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste marka tan istória foun ho ezisténsia Komponente Aéreo, ne'ebé sei komanda husi Tenente Koronél Helder da Costa. Tinan ida-ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho proposta Governu no Konsellu Superiór Defeza Seguransa dekreta liuhusi artigu 1 ezonerasaun ho artigu 2 nomeasaun ba Komandante Komponente Terrestre no Navál ne'ebé asinadu iha loron 22 fulan Fevereiru tinan ida-ne'e. Hafoin serimónia tomada pose husi Komponente Terrestre no Komponente Navál, Tenente Koronél Helder da Costa simu pose husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, nomeadu ba Komandante Komponente Aérea Lijeira, tersa-feira semana ne'e iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Komandante Komponente Aérea Lijeira, Tenente Koronél Helder da Costa, iha diskursu hateten, Komponente Aérea Lijeira sai hanesan parte integradu ida ne'ebé presiza hotu-hotu nia esforsu. Ba Komandu F-FDTL, nu'udar pesoál, ho haraik-an, ha'u agradese wa'in ba fiar, responsabilidade ne'ebé fó mai ha'u atu hola parte iha estrutura Forsa Defeza, liuliu ba levantamentu Komponente Aérea Lijeira, ne'e hanesan priviléjiu no onra atu serví ho nia kapasidade tomak hodi kontribui ba susesu Komandu F-FDTL nian. Estrutura F-FDTL iha ofisiais mais kapás, mais esperiénsia em termos de komandu, em termos de koñesimentu, no mós inklui ita-nia veteranu sira ne'ebé sei hamutuk ho ita, ofisiais sira, superiór sira, atu asume kargu ida-ne'e sei iha situasaun normál. Hanesan komponente seluk ne'ebé ita eziste kleur ona. Maibé ita hotu hatene ida-ne'e komponente foun. Ha'u konsidera ha'u-nia an hanesan uma pesoál ne'ebé ita bele dehan pesoál responsavel. Koko lai, depois ita haree. La di'ak ha'u fiar katak komandu sei tau ema ne'ebé kapás para sei lidera komponente ida-ne'e ba oin. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, kongratula Komandante Komponente Aérea Lijeira no husu atu servisu ho profisionalidade. Tanba ne'e, ha'u hakarak lori naran Komandu F-FDTL nian, hato'o parabéns ba Komandante Komponente foun, ho nia ekipa tomak ne'ebé mak marka prezensa serimónia ida-ne'e. Husu atu servisu ho responsabilidade tomak ba komponente ida-ne'e. Husu atu buka hatene, rona no hatene, aprende, atu bele lori todan ida-ne'e ba oin. Komandu F-FDTL sei formaliza pedidu ba Ministériu Defeza hodi husu ba Estadus Unidus Amérika fó asesór ba Komponente Aérea Lijeira no ajuda F-FDTL iha komponente aéreu nia rekursu umanu no rekursus naturais. Komandu F-FDTL mós husu ba Ministru Defeza atu estabelese akordu formál ho EUA nia kooperasaun ho memorandu entendimentu iha domíniu da defeza, hodi fasilita Forsas Armadas rua ne'e atu servisu tuir akordu ne'ebé iha. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.